Anij ṃoktata. Kile im kautiej. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo jọteen in rainin, ikōṇaan karreoik eō im joḷọk aō bōd ippemi wōj kajjojo eḷaññe ewōr aō likjab ilo jabdewōt wāween, eḷaptata ippān Anij. Ñe jemaroñ jutak ippān doon ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im ajeḷọk jinoin iien kabuñ in ad ñan Anij bwe en eo ej tōl im lotok kōj im pād ipped ilo ad naaj pojak im roñjake im katak naan ko an rekwōjarjar. Ejjeḷọk ad maroñ ilo iien in. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok am Anij Jememej ilañ. Kautiej eok, kile eok, utiej im ḷap im kwōjarjar eo aṃ. Juon am Anij emour, Anij eo ej jijet ioon tūroon eo an, im ej Kiiñ in kiiñ raṇ, Irooj in irooj raṇ, im ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkūṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn mour ko am kajjojo. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan ilo am bar kobatok ñan am bar itōn katak naan ko aṃ ippān doon Irooj. Jeḷā ke eñin ijo im eñin ej naan ko aṃ rej letok mour, rej letok mālōtlōt im letok jeḷāḷọkjeṇ. Kakajoor kōm im katakin kōm im kajiṃwe kōm. Im kōmij kaṃṃoolol kōn ke naan ko aṃ rej ñan ijo. Āinwōt aṃ ba ilo naan kein aṃ rekwōjarjar. Irooj koṃṃool. Koṃṃool kōn rainin aetok. Ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk ñan kōm. Eñin kōm maroñ in bar kobatok ilo jọteen in rainin ak ilo awa in Irooj. Ṃokta jān am kōṃṃan men otemjej Irooj, kōmij jab kōṇaan ṃōkaj, kōm kōṇaan kōttāikḷọk mour kein am im būruōm im ḷōmṇak ko am iṃaan mejaṃ. Kile ke kōm armej ri jajeḷọkjeṇ ri bōd, kwōn karreoikḷọk mour kein am, eḷaptata ña Irooj, bwe in erreo iṃaan mejaṃ Irooj. Im ij aikuji tōl eo aṃ, aikuji aṃ Jetōb Kwōjarjar Irooj, bwe in jab tōl kōn jeḷā eo an armej, bwe ejjeḷọk im ejabwe. Ak ilo tōl eo aṃ im kapit eo aṃ Irooj ij aikuji. Im jipañ karejeram, āinwōt rikaki in jemem ilo an naaj bōktok naan eo aṃ im katakin kōm ilo jọteen in rainin. Kōm pojak Irooj im bar receive naan eo aṃ. Ij jar Irooj kōn ro rejjab bar tok wōt im ro rejjab maroñ kobatok Irooj. Kwōn loḷọk er eḷaññe ewōr jabdewōt eddo, nañinmej, apañ ilo men otemjej, kwōmeḷeḷe Anij. Ij kūr ñan eok ilo etan Jisōs. Im kōjeraaṃṃan bōro ko kajjojo, kōjeraaṃṃan music department. Im barāinwōt kōm ilo jọteen in rainin. Jar bwe kwōn cancel e aolep jerbal ko an tepil im marok. Im en ejjeḷọk jikin ilo awa in Irooj. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Ilo wōt etan Jisōs koṃṃool. Im armej ro an jen jiṃor ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ñe music ñe kwōmaroñ in tōl kōj ilo juon al, al in kabuñ ilo ad pād wōt iṃaan mejān Anij im inaaj riit tok ñan kōjeañ. Ṃokta jān an music letok al eo, inaaj riit tok ñan kōjeañ ilo 136 Jaam ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōn ke eṃṃan, im an iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Anij eo eutiej jān anij otemjej, an iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj eo ekajoor jān irooj otemjej, an iọkwe ej ñan indeeo. E wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap, an iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan lañ ko im kōn an mālōtlōt, an iọkwe ej ñan indeeo. Ear ejaake laḷ ioon dān ko ruṃlaḷ, an iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan aḷ im allōñ, an iọkwe ej ñan indeeo. Aḷ bwe en irooj ioon raan, an iọkwe ej ñan indeeo. Allōñ im iju ko bwe ren irooj ioon boñ, an iọkwe ej ñan indeeo. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jejeḷā ke Anij ke iọkwe eo an eban jeṃḷọk, ej ñan indeeo. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jen wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk mour ko ad ijoko jej pād ie. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Jen leḷọk elōñ elōñ kabbokbok ñan Irooj. Koṃṃool music, ilo ad music letok juon al ilo ad jutak im kōjeraaṃṃan doon ijoko otemjej. Jej pād ie. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen, amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj, ekwe eṃṃan koṃ maroñ jijet. Iban bōk juon iien aetok bwe iban bōk jikin naan eo an Irooj. Ikōṇaan diktata naan in kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol rūkaki in jemed kōn an maroñ in kar jikier eok ñan rainin bwe in juon ṃōttan eo. Koṃṃool, rūkaki in ej kōjepḷaak wōj ṃōj. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō kōn bar jọteen in rainin en ba amen. Ekwe, ṃōṇōṇō bwe kōjeañ maroñ bar kobatok ilo jọteen in rainin. Kōjeañ ej kaṃṃoolol bwe jemaroñ in bar tōprak. Eo en jein, ejjab kōn bar jabdewōt ukōt, āinwōt adeañ kijen ba ijin. Ej kōn jouj im karōk an Anij eṃṃan ñan mour kein ad. Im jekōṇaan bar bōk iien in eṃṃan ilo etan board in an eklejia, ṃoktata kile er, board in, tikōn in, tikōn in juon ṃōttan steward, im secretary kab treasurer in. Im rūkaki Glenn meñe ejako ijin, kobaḷọk ippān aolepen tikōn eo juon ṃōttaer, im rūtto rein adeañ ilo iien in, leḷḷap in jidedwōj, leḷḷap rein. Im kōjwōj kajjojo ilo jọteen in rainin. Iban bōk juon iien eḷap im aetok bwe kōjeañ jeḷā ke elukkuun limit iien kein adeañ. Bōlen ñe enaaj 8, 10 enaaj limit eo aō ṇe ilo jọteen in rainin. Ekwe, kōjeañ jar ippān doon. Anij Jememej ilañ, kōmij pojak kiiō bwe kōmin ekkatak ilo jọteen in. Jar bwe naan eo aṃ en bar itok im libubuki mour kein am. Im Jetōb Kwōjarjar eo me kapit eo ettoortok ñan mour kein am bwe kōmin maroñ in bōke im roñjake, jab roñjake wōt, ak meḷeḷe kake. Ilo an Jetōb bōk kōṃṃwilaḷḷọk ilo men ko am, im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in jeḷā eḷapḷọk jān mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ko an mour in bwe kōmin jeḷā ta in kilaam im ettino ñan mour kein am, eḷaptata ñan mour kein am wōj kajjojo ippān doon. Eklejia in ej aikuj eok im ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt kōmij jar bar juon alen kōjerbal karejeram ilo wāween eo kwō kōṇaan. Ilo etan Jisōs kōmij jar kōn doon, ro me rej pād ijin kab ro rej ruṃwij tok wōt im ro reban maroñ kobatok. Kōmij include er kab rein ṃōttam rej bar join tok ilo live in am ilo jọteen in rainin. Ilo etan Jisōs. Amen. Ekwe, kōjeañ pād ilo katak 6. Āinwōt aō ba ke elukkuun kadu iien kein adeañ ak kaṃṃoolol Anij kōn iien kein. Im kōjeañ ej ilo kar Wōnjeḷọk kōjeañ ar uñūr katak 5. Im kōjeañ ej kar ekkatak im bar kakeememej doon kōn kōṇaan eo an Anij, eo me jejeḷā kōn lọmọọr eo an Anij. Ālikin an armej kar buñ jān iṃaan mejān Anij, Anij ekar karōk bwe en lọmọọren kōj jān jerọwiwi ko ad. Itok im bōk ijo jikid, āinwōt an kar kalliṃur. Im kiiō ilo pedped in tōmak in an eklejia kein adeañ kein kajijino, ej kōn naan in jiroñ ko ñan eklejia eo. Naan in jiroñ ko ñan eklejia. Im ilo an katak in ke ewōr ruo men ko raorōk kōn naan in jiroñ ko an Jisōs. Nōṃba 1, ñe kwō take note, bwe aolep ro me eṃōj aer ukeḷọk ren peptaij. Peptaij ilo dān. Im men eo kein karuo im ij tōmak ke iban tōpare bwe elukkuun. Men kein rekabare, katak in ekabare ruo men ko me raorōk ilowaan. Im ñe eḷap iien kōjeañ maroñ naaj kōjeṃḷọk ñe eban, ekwe jenaaj bar rọọltok Wōnje laḷ ñe eṃṃan im ankilaan Irooj ilo jọteen in rainin. Im men eo kein karuo ej kwōjkwōj in Irooj. Kwōjkwōj in Irooj. Men eo ṃoktata kōjeañ ej kalimjeke ilo jọteen in rainin ej peptaij ilo dān. Āinwōt ad wōj jeḷā, kar jar eo ammen eṃṃaan ro ilo Jādede eo kiiō, rūkaki Glenn ekar uñūr katak in kōn peptaij ilo dān. Im kaṃṃoolol Anij, ijeḷā ke aolep iiō āinwōt aō kar ba ilo Zoom kein adeañ ke kōjeañ ej uñūr pedped in tōmak kein ilo aolep iiō. Kōjeañ en pād wōt im kāāl wōt ad roñjake eḷaptata meḷeḷe kōn pedped in tōmak kein ad. Okay. Jej katak im katakin kōn subject in, eo kōn peptaij ilo dān kōn jilu wūn ko. Ñe kwō take note, juon, jej kōṃṃane āinwōt an jiroñ kōj kake ilo Baibōḷ im rej rōjañ ri Kristian ro rekāāl bwe ren peptaij. Kein karuo, jet eklejia rej kōṃṃane bar jet wāween kōn peptaij ilo dān. Āinwōt in rej kabbūtōktōk dān ioon armej, im jet rej lutōk jidik ilo aer kōṃṃane ilo jilu wāween. Ilo etan Jemān rej lutōke jidik kab eṇ, ilo etan Nejin rej bar lutōke, kab ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Wūnin aer kōṃṃane wāween kein kōn jet jikin ke ilo laḷ in jejeḷā ke ejabwe dān. Elōñ jikin enaaj jeṃaden. Ak Kaṃṃoolol Anij bwe ijekein jej pād ie, jej aikuj kōṃṃane men in me Baibōḷ ej ba, lukkuun mouj lep im ruṃḷọk ilo dān, jakoḷọk ilo dān. Eñin meḷeḷein peptaij. Ej jakoḷọk ak ruṃḷọk libobo ilo dān eo. Im wōn eo kein kajilu kōn wōn eo ear ba bwe jen kōṃṃane? Wōn eo ekar ba jen peptaij ilo dān, Jimmy? Jisōs. Ekwe, ejja ilo katak in wōt adeañ ilo jọteen in rainin, ibūroṃōj bwe in kar share ñan kōjeañ bar ilo screen. Jejeḷā ke jej etal ñan an eṃṃanḷọk iien katak kein adeañ im material kein adeañ. Im bōlen ilju im jekḷā enaaj wōr adeañ etan kain projector bwe en eṃṃan amieañ ḷoore katak kein im kōjeañ take note ippān doon. Wōn eo ekar ba bwe jen peptaij? Ekwe, Jisōs ad Irooj. Ear kōnono kōn peptaij ilo dān ilo iien eo ke ear letok naan in jiroñ eo eḷap. Naan in jiroñ eo eḷap ej pād ilo bok in Matu, jete jebta, ewōr ke enaaj keememej? 28. Eṃṃan. 28 ej naan in jiroñ eo an Jisōs eḷap bwe jen kōṃṃan rikaḷoor im peptaij er. Amen? Peptaij er. Ejjab juon ṃantin ak ritual in kabuñ bwe jen kōṃṃane. Ak naan, demand jān Irooj, jān Jisōs. Ejjab juon naan in ba, kwōmaroñ ke peptaiji armej ro im ej rukeḷọk? Ejjab ba naan in. Ak ej ba, ejjab bar ba, kwōmaroñ ke peptaij ñe kwōj eñjake bwe kwōn peptaij? Ejjab. Naan in jiroñ ej meḷeḷein juon demand, juon men eo me kwaikuj kōṃṃane bwe naan in jiroñ. Im Jisōs ekar jiroñ bwe aolep ro eṃōj aer rukeḷọk ren peptaij ilo dān. Amen. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in 28 jebta ilo Matu, 18 ñan 20 eoon. 18 ñan 20 eoon. Matu, 28 jebta, 18 eoon ñan 20. Eṃṃan eoon kein. Ewōr jete eṃōj an loe en ba amen? Ewōr jete ej jañin loe? Ekwe kōjeañ riit ṃōk ej ba, ukokōṇaan ḷōḷḷap ro. Im Jisōs ej item kōnono ñan er im ba, eṃōj letok ñan eō kajoor otemjej ilañ im laḷ. Innām koṃwin ilọk im kōṃṃan ri-aelōñ ko otemjej bwe ren rikaḷoora. Im peptaij er ilo etan Jema, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar, im katakin er bwe ren pokake naan ko otemjej iar jiroñ koṃ. Im lo, ij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Ekwe Jisōs in eṃōj ad lukkuun confirm e ke ñe renaaj jiroñ koṃ ba etke koṃij peptaij ilo dān, wōn ekar ba maroñ in ej itok jān ia, wōn ekar jiroñ koṃ? Im jab meḷọkḷọk in uwaak er ke Jisōs eo ekar ba jen peptaij ilo dān. Amen. Ekwe kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Men eo kein karuo, ṃool eo in ke Irooj ear ba bwe jen peptaij ilo dān kwaḷọk ñan aolep ri tōmak bwe ren peptaij, ejjab juon men eo me jej kāālōt. Kōn men in aolep ri Kristian rej aikuj in peptaij ilo dān ñan lukkuun pokake naan in Irooj. Amen. Kōjeañ in kōjeañ kōṃṃane. Im ñe enaaj wōr jabdewōt enaaj baj etal im juon iien juon raan ejako aṃ pād ijin im kwe etal im bōk kuṇaaṃ ilo juon jikin, kwōj lo ke elōñ ri tōmak rej jañin peptaij ilo dān. Ekwe, men in aikuj bwe aolep ri Kristian ren bōk peptaij in me Baibōḷ ej kōnono kake. Ekwe, letter B ej ba, rijjilōk ro raar kōṃṃane naan in jiroñ eo an Irooj bwe ren peptaij ri Kristian ro rekāāl ilo Kraist. Āinwōt ad lo ilo bok in Jerbal, 2 jebta kab 41 eoon. Jimmy, kwōmaroñ ke riiti tok? Jerbal, 2 jebta kab 41 eoon. Ej ba ta? Ekwe, eñṇe. Ri kaḷoor ro rekar barāinwōt ḷoor ṃōṇakjin in me Jisōs ekar ba ren kōṃṃane. Rekar jab ekkan bajjek, jejeḷā ke aolep jerbal ko an rijjilōk ro, ri kaḷoor ro, ke rekar jino ejaake jerbal eo an Irooj im kalōk eklejia eo, juon iaan men ko ekar kanooj in ḷap aer kōṃṃane ej ḷoore ta ko Jisōs ekar ba. Im ilo ad kōṃṃane wāween in, jej jab kōṃṃane ilo kajjidede, jej jab kōṃṃane kōnke jet rej ba, ak jej ḷoore ta eo Baibōḷ ej ba. Amen. Eñin unin adeañ ṇa etedeañ Full Gospel. Eklejia ko rej tōmak ilo likio in gospel eo. Im kaṃṃoolol Anij bwe eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen kōṃṃane. Āinwōt juon eklejia ilo Kalliṃur Ekāāl, jej barāinwōt aikuj in peptaij ri tōmak ro rekāāl āinwōt an kar ri kaḷoor ro kōṃṃane. Ekwe ej men in aikuj bwe aolep ro me eṃōj rukeḷọk ren bōk peptaij in. Kein karuo, wōn eo ej aikuj in peptaij? Aḷejen? Wōn eo ej peptaij? Jakrijin ke Kūrjin? E? Kūrjin. Ekwe aolep ri Kūrjin rej aikuj in peptaij. Ikar roñjake, itōmak deacon eṃōj aer bar keememej rūtto ro me rekar pād Mājro. Im juon iien rikaki eo ekar kōṃṃan waanjoñak kōn ḷeo ekar peptaij armej ilo Ebeye. Ri jerọwiwi, ri kadek, ri Korea. Im itok im kōṃṃan kōjak ijo iar im peptaij tok wōt armej. Im armej ro raar peptaij raan eo juon rej bar kadek. Kōnke peptaij ilo dān ejjab ñan non-Christian. Ej ñan ri Christian. Amen. Ro me eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Irooj. Ñe eṃōj aṃ ukeḷọk, men in aikuj bwe kwōn peptaij ilo dān. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Ri tōmak ro reṃool ilo Kraist rej aikuj in peptaij. Āinwōt an naan in Irooj jiroñ kōj, ikōṇaan dik iien, jeiki eoon kein, Jerbal 2 jebta kab 37 eoon, 38 eoon kab 41 eoon. Ilo an ba ri tōmak ro reṃool, meḷeḷe eo ad in, ro eṃōj aer oktak jān jerọwiwi ko aer, im eṃōj aer bōk Jisōs Kraist ālikin aer roñjake ak kōnono gospel eo. Letter B, kōn men in ro rejjab tōmak im niñniñ ro rejjañin ukeḷọk ak oktak im rejjañin bōk naan in kōnnaan eo an gospel, rejjab maroñ peptaij ilo dān. Peptaij ilo dān ej ñan ri tōmak ro reṃool wōt, ro eṃōj aer bar ḷotak ilo Jetōb im wōr ippāer juon mour ekāāl. Amen. Eñin unin adeañ lukkuun jab errā ilo peptaij ajri. Kōnke ajri ro rejjab aikuj bwe ren ukeḷọk. Ñe kwōnaaj bōktok juon ajri im kajijet eṃṃan mej im kwaḷọk ñan e, an naaj reply eok ilo bar bwijin naan. Eban meḷeḷe. Ejjab jeḷā. Amen. Im ajri ro rejjab aikuj bwe ren peptaij ilo dān. Raikuj in aje. Amen. Karōk eo an Anij ñan ajri, ilo ad bar ajeḷọk ñan Anij, dedicate er, ej ilo ad ajeḷọk er. Ejjab peptaij er ilo dān. Jejeḷā ke elōñ men kein rekar etal im waḷọk ilo kabuñ kein ad im etal im idabōtōk. Im eḷak wōr idabōtōk ke ekokkure epinejeḷọk ta eo Baibōḷ ej lukkuun kōnono kake. Im kōn jeḷā an jet armej, eḷaptata jejeḷā ke ej waḷọk men kein jān ri tōl ro an kabuñ. Im eḷak ri tōl ro an kabuñ reḷak itok kōn wāween ko aer im kōṇaan ko aer, ekwe, ejjab jejjet ñan kōṇaan eo. Im rainin jej lo elōñ eklejia rej kōṃṃane, im jej jab blame er, āinwōt aō ba, jej jab blame member ro bwe rej aje. Ak ri tōl ro me rejeḷā kōn naan kein, erreo ren kar katakin er ṃool eo kōn naan in Irooj. Im eñin unin ad bar kōṃṃane ilo eklejia kein bwe jen remind e ñe ej wōr iien aje, jej kōnono ṃool ñan armej. Im eḷaptata baaṃle ko me rej itok im kōṃṃane jerbal in aje eo ad wōj ilo iien kein. Ewōr kajjitōk kōbōjrak e, niñniñ ro rej aikuj in ajeḷọk er ñan Irooj im jab peptaij er ilo dān. Ejjeḷọk juon eoon ilo Baibōḷ ej jiroñ kōj ke jej aikuj in peptaij niñniñ ro. Ejiṃwe ke Jimmy? Ejjeḷọk. Kwōnaaj pukot e ñan Jenesis ñan Revelation ak ejjeḷọk ajri ilo bwebwenato in mour an armej ro an Anij ilo Baibōḷ rekar peptaij ajri. Ejjeḷọk. Adeañ lo wōt ippādeañ raan kein. Amen. Im kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ej ekkatak im bar kakeememej doon kōn men kein. Nōṃba 3, Ta meḷeḷe eo eṃool? Ṃōttan wōt jejjo minit. Kōn meḷeḷein peptaij ilo dān. Okay, kōjeañ lale ṃōk bok in Rom 6 jebta kab 3 ñan 4 eoon. Juon en riiti tok eoon in, im juon emaroñ ke bar riiti tok Kolosse 2 jebta kab 12 eoon. Deacon Reynold, kwōmaroñ ke riiti tok Rom 6, 3 ñan 4, im Deacon Emejān ej riiti tok Kolosse 2:12. 4, bwe eṃōj kalbwin kōj ippān kōn peptaij ilo mej, bwe āinwōt ad jerkakpeje Kraist kōn ro remej kōn aiboojoj an Jemān, barāinwōt kōj jen etal ilo mour ekāāl. Amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Deacon, kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt? 2 kab 26. 12, joḷọk bōd. Amen. Kōjeañ bar kabbokbok e Anij. Peptaiji koṃ. Ej lo men kaṇe ruṃḷọk, im jakoḷọk, im eñin meḷeḷe eo. Ri tōmak ro rej kwaḷọk aer naan in kōnnaan ñan armej otemjej ilo peptaij ilo dān. Ilo iien eo kwōj bōk peptaij in dān, ilo iien ceremony in kōṃṃan peptaij, ekwe kwōj jiroñ laḷ in public ke kwōj jab bar mour ñan kwe make. Kwōj lukkuun dedicate mour aṃ ñan e. Eṃōj kwōj kwaḷọk ñan laḷ in ke eṃōj kalbwin armej eo eṃor. Amen. Eñin unin ad aikuj in peptaij. Okay, jouj im lale meḷeḷe kein emān raorōk ilo jọteen in. Meḷeḷe kein kajuon, jaar pād ilo Kraist ke ear ekajet kōn jerọwiwi, jaar bar āinwōt kallib ippān, im eṃōj an kōjerkak kōj ñan juon mour ekāāl ilo e. Ekwe eñin pija eo elukkuun eṃṃan. Eṃōj kalbwin kar Kraist, jekar bar kallib ippān ilo iien eo jaar peptaij, ilo ad ruṃḷọk ilo dān eo, ej kaalikkar ke jej mej. Amen. Im ilo ad weaaktok im bar jerkaktok jān dān eo, ej āinwōt mour eo Jisōs ekar jerkaktok im ekāāl. Amen. Juon ānbwin ekāāl. Im waanjoñak in ej letok juon pija in alikkar ke ilo iien eo jej bōke, jej kaalikkar ñan laḷ in ke jej mej jān jerọwiwi im jerkak lōñtak kōn juon mour eo ekāāl. Mour ñan Anij. Ekwe roñjake, kein karuo, eṃōj ad itok ñan juon jeṃdoon ippān Kraist. Men eo ej bar kaalikkar peptaij, ad bōk peptaij in ej ke jej jeṃdoon ippān Kraist. Ewōr ad jeṃdoon ippān Irooj. Amen. Ekwe kein kajilu, kiiō Kraist ej ad Ri-lọmọọr im Irooj. Ej bar āinwōt kaalikkar ke commitment eo aṃ ñan juon wōt Ri-lọmọọr im juon wōt Irooj. Ewi? Jisōs. Im āliktata, in ba amen. Peptaij ilo dān ej juon naan in kōnnaan an juon ri tōmak ñan armej otemjej ke jej bōk ṃōttan mej, kallib, im jerkakpeje eo an Kraist. Peptaij ilo dān ejjab meḷeḷein ke jej ṃōttan men kein kiiō kiiō wōt. Ak ej erom juon ṃōttan eo ilo kōj ilo ad eddekḷọk ilo Irooj. Ekwe, ewōr juon note eṃṃan ijin ej ba, kajjojo ri tōmak rej aikuj katak kōn ta in ukeḷọk. Tōmak im likūt kōj make iuṃwin tōl im maroñ eo an Jisōs Kraist ṃokta jān an peptaij ilo dān. Meḷeḷein bwe ilo aṃ pojak in peptaij ilo dān, kwōn etale eok make. Amen. Etale lọmọọr eo aṃ. Āinwōt an Paul ba, jen etale lọmọọr eo ad. Bar lukkuun lale kwōj ke lukkuun committed ilo lọmọọr eo. Bwe ñe eñin kōṇaan eo aṃ im kāālōt eo aṃ, ekwe, ilo aṃ bōk peptaij in ej bar lukkuun kakajoor tōmak eo aṃ. Juon iaan men ko armej rej likjab kake eñin, rej ḷōmṇak peptaij ilo dān ej ṃantin kabuñ. Im ilo aer ukweḷọk, rejjab kōḷmānḷọkjeṇ ṃokta. Reḷak itok im kiiō kein im unin aer jet iien roḷọk ilo mour in Christian im pāāklikḷọk jān Irooj im bar rọọltok im bar bōk peptaij in. Ak āinwōt an katak in jiroñ kōj ke jej aikuj etale būruod. Etale kōj ṃokta. Bwe jen ḷak bōk peptaij in an Irooj ilo dān, jej kaalikkar ñan laḷ in ke jelukkuun ṃōj ad ṃōjlep kalbwin kōj armej eo ṃokta kab eṃōj ad jerkak kōn juon mour ekāāl. Ekwe, tōn wōt jejjo aō minit, tōn wōt emān aō minit. Inaaj kōjeṃḷọke kōn men kein. Letter B, itok ñan juon jeṃdoon ippān Jisōs Kraist ej itok ñan juon jeṃdoon ippān ānbwin eo an. Eklejia eo. Amen. Kōn men in peptaij ilo dān ej barāinwōt kwaḷọk an ri tōmak eo, ak kwaḷọk an ri tōmak eo kōṇaan bwe en ṃōttan juon ānbwin an ri tōmak ro ilo juon jikin. Āinwōt eoon ṇe kōj ar riiti ilo Jerbal kab 41 eoon. Jerbal 2 kab 41 eoon. Ej kwaḷọk ke rekar ukeḷọk im peptaij im rekar koba ippān ri tōmak ro aolep iien. Amen. Im eñin juon iaan men ko jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kaki. Bwe ñe eḷak kōnono, jeḷak kōnono kōn peptaij ilo dān, jej bar kakeememej kōj ke ewōr ṃōt, ewōr ad part ilo ānbwin eo an Irooj. Kōjeañ ar jab ukeḷọk bwe jen make iaad. Amen. Jekar jab ukeḷọk bwe jen jutak make iaad. Ewōr an Anij baaṃle. Im kōjeañ jej an baaṃle eo an Anij. Amen. Eñin ijo Anij ekōṇaan bwe kwōn pād ie ippān ri tōmak ro ṃōttaṃ. Ri tōmak ro ilo eklejia eo, ilo kalliṃur ṃokta, kar bōk er ñan member in juon local church ālikin aer peptaij ilo dān. Juon iaan men ko kōjeañ aikuj bar kōṃṃane kein ej membership, aikuj wōr bok in membership āinwōt an board rein kar kōnono kake, wōr bok in membership an eklejia in. In kaalikkar aolep iien ke member ro rej tiljek ilo jerbal an Anij im rej laajrak ilo list in bok in membership eo. Amen. Āinwōt ad kijen katakin ke membership an juon eklejia ejjab kōnke kwō tithe aolep iien, ejjab kōnke kwōj itok im jar aolep raan. Ak ej kōnke eṃōj aṃ ukeḷọk im kōṃṃane pepe in bwe kwōn jerbal ñan Irooj im jerbal ippān ri tōmak ro ṃōttaṃ. Amen. Jerbal ñan Irooj ejjab bwe jen jerbal make iaad. Jej aikuji doon. Im eñin kōṇaan eo an Anij. Ekwe, inaaj bōjrak ijin bwe jab jeḷā, bōlen ṃōttan jidik ejāde kaat eo, security eo ak. Kaṃṃoolol Anij, ewōr jet ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen. Bōlen Wōnje ilaḷ kōjeañ naaj lukkuun kadedeḷọk. Eṃṃan bwe kiiō ewōr adeañ kein jerbal, jemaroñ kōjerbali im kadiwōjḷọk im barāinwōt jipañ ro jet me rej aikuji ekkatak kein. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn adeañ ippān doon im koba ippān doon. Eñin ej juon iaan wūn ko me ej kakajoor kōj ilo tōmak eo, ilo ad ippān doon, koba ippān doon, im ekkatak ippān doon. Ej ankilaan Anij. Ñe ekar an rainin iien kein im kōṇaan eo an rainin, ekwe, inaaj kar jook in ba koṃeañ en itok. Secretary in eban kar kōṃṃan kōjjeḷā bwe jen itok. Ak kōnke iien kein rej an Anij, im ej men in aikuj ñan ānbwin eo, bwe jen kōmāāṇāṇ doon ilo Jetōb. Amen. Toon wōt ad lo an raan in Irooj epaaktok, ettoon wōt adeañ kaḷapḷọk adeañ ippān doon im iiō ippān doon. Amen. Ekwe, ewōr ke kajjitōk? Meḷeḷe ko me kōj ar roñjaki jọteen in? Ak ewōr ke kajjitōk ilikin katak in? Eṃṃan, wōnṃaanḷọk wōt. Emaroñ ke Jimmy, bwe en waḷọk. Joḷọk bōd tikōn bwe jen jab koortok jān men kein, āinwōt ad kar jari. Eṃṃan, koṃṃool tata rikaki. Ilo iaḷ in, ij ba emaroñ jab itok ilo kajjitōk ak kote ñan kōnke āinwōt aō ba elōñ, jejjo raan ej mootḷọk ikar kōnono ippān juon iaan ledik ro jeik, im ilo, bōlen renaaj alwōj ak, iññā, im kōṃro ej kōnono kōn wāween men ṇe kwōj kōnono, kōjeañ ej roñjake im lukkuun lukkuun uñūr būruō bwe in kōnono kake men in im lukkuun ḷap aō lo uwaak eo kiiō ñan kajjitōk eo an. Kiiō ke ej ba, kōnke peptaij ke, eḷak ba ilo meḷeḷein ke ej ba aje, bar aje. Eṃōj āinwōt aṃ lukkuun, ij tōmak elukkuun naaj kōṃṃan bwe en alwōje ilo live ṇe bwe lukkuun meḷeḷe. Ñe kwōpād jera kwōn kab thumbs up ñan tikōn eo bwe en lo. Ñe ke eḷak waḷọk ilo Rom 6 im 3 wōj ñan 4, eḷak lukkuun kaalikkar ke peptaij ilo kōnono ilo Baibōḷ ke ejjab, ej kōnke jaar mej ippān im jej bar mour ippān. Im eḷak itok bar Kolosse 2:12, ej kab lukkuun kaalikkarḷọk ke im enaaj jān kiiō inaaj kooḷ. Im lukkuun kaalikkar ke ekar jab lukkuun meḷeḷe aō. Koṃṃool tata rikaki. Koṃṃool bwe ewōr aō uwaak kiiō ñan e im maroñ in lukkuun tipdikdik ilo aṃ letok eoon ko kōjeañ ar roñjake relukkuun jejjet im clear kōn peptaij. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata. Kōjeañ kabbokbok Irooj, eṃṃan. Āinwōt aō ba ke tikōn, unin adeañ, unin an eṃṃan pedped in tōmak kein adeañ in. Āinwōt an Paul ba, pojak kōn ñan uwaak armej ñe enaaj wōr rej kajjitōkin eok kōn kajjitōkdikdik ṇe aṃ. Eṃōj kaṃṃoolol Irooj bwe kwōnaaj jepḷaak im lukkuun kōmeḷeḷeiki etke. Āinwōt adeañ jeḷā eoon kein reḷak ba ke jej jakoḷọk lukkuun ruṃḷọk ilo dān. Ebwe ejjeḷọk niñniñ ej aikuj in ruṃḷọk ilo dān. Renaaj maḷoñ. Ak āinwōt aō ba, ṃōttan ko me rekar, kōjeañ naaj wanlaḷtak ilo katak in me ewōr wōnje laḷ ak kōn an dik adeañ iien ke. Unin aer bar peptaij ajri jen ba, unin aer wūtdikdik im kappelillil kōn an jab er dān ilo jet. Ak lukkuun meḷeḷe eo an peptaij jakoḷọk. Bwe ej kaalikkar ke kwōj lukkuun jakoḷọk jān mour eo ṃokta. Emej armej eo. Renal eo ṃokta ejako. Jimmy eo ṃokta ejako. Kwōj jab bar aṃ make. Ewōr juon aṃ master ekāāl. Kar jinoin kōjeañ ar jerbal ñan master im kōṃṃane men ko an nana. Ak kiiō, ewōr juon ad master ekāāl, Jisōs. Im aolep wāween ko an Jisōs reṃṃan. Im ejjeḷọk ri Kristian enaaj kalle le ko renana. Amen? Okay. Ṃool tata tikōn. Ñe emaat kajjitōk. Okay. Kōjeañ ṃōk kabbokbok ñan Irooj kōn juon iien eṃṃan. Ak ewōr ke kōkoba, koṃ kōṇaan kōkoba ñan meḷeḷe ko an tikōn in? Eṃṃan ke? Ewe, kōjeañ bar kabbokbok Irooj, aḷejen ej ettōñ, aḷejen ewōr kōkoba eo, eo ej ṃaik ṇe. Future pastor, okay? Ekwe kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ maroñ in tōprak in. Āinwōt aō ba ilukkuun, koṃeañ lukkuun eṃṃool kōn ami kar itok. Im kōjeañ naaj jutak ippān doon ilo jeṃḷọk in, kajjitōk ippān music bwe ren bar itok im. Im ñe kōrā in tikōn Mary emaroñ bar itok im tōl kōjeañ ilo jeṃḷọk in in kōn aikuj ko ad. Ñe ewōr aṃ aikuj jouj im kwaḷọktok. Im jabdewōt wāween eo ekōṃṃane ilo an naaj jar im tōl kōj ilo men in aikuj kein. Im kōjeṃḷọke, ñe ejab kōjeṃḷọke, kwō bar kile juon bwe en jar in kōjeṃḷọke. Ak kōjeañ ṃokta kabuñ ippān doon. Kōjeañ maroñ ke juon wōt eoon, juon wōt chorus im. Ñe ewōr aṃ aikuj, jouj im kaalikkar ke. Ewōr ke juon elōñ an aikuj? Ilo an naaj kōrā in tikōn itok im tōl kōjeañ. Eṃṃan. Eṃṃan. Kwōmaroñ ke itok ñan jeṃaan, kōmeañ naaj jar ippaṃ. Ewōr ke bar, ewōr an nañinmej im ekōṇaan bwe jen jar ippaṃ? Jouj im itok ñan ijo tōre in jokpet. Kōrā in tikōn, kwōmaroñ ke bar itok im Jelina Lin, kōrā in tikōn Sharon, kōjeañ jar ippān kōrā rein. Ewōr ke bar aikuj ṃokta jān adeañ jar ippān ri nañinmej rein, tikōn? Eṃṃan, koṃṃool. Ekwe kōjeañ men ej bar jar kōn aikuj in an. Jej jeḷā ke elōñ case ko relukkuun pej. Eḷḷā jān ad maroñ. Ak ewōr juon an Anij eḷap jān case kein adeañ. Ekwe, kōrā ro jouj im itok, kōrā in tikōn, itok im lead kōjeañ. Ālikin wōt, ilo an music ro wōnṃaanḷọk wōt im ainikien ko juon al in kabuñ, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃeañ jar ippān kōrā rein. Im ñe eṃōj jar ippān kōrā rein, kōjeañ naaj jar kōn aikuj in an tikōn in. Im kōrā in tikōn in wōnṃaanḷọk. Tōl kōjeañ ilo jeṃḷọkin in. Ṃokta. Jen kabuñ ñan e ilo an kōrā rein wōnṃaanḷọk wōt im jar. Iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk ear tolōḷḷọk, tolōḷḷọk bwe indeeo, o tolōḷḷọk. Ear tolōḷḷọk. Bōtōktōk ear tolōḷḷọk, tolōḷḷọk bwe indeeo. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aikuj ko raar waḷọk ilo juon ainikien im barāinwōt ko ilo būruod. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Im ij kaṃṃoolol eok am Anij Jemem ilañ im itok iṃaan mejaṃ bar juon alen Irooj im kile eok Irooj im eban jeṃḷọk. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn rein raar itok ilo peran im kwaḷọk ainikier kōn aikuj ko aer, ko me kōm armej kōmij jab maroñ Irooj. Eo ṃoktata kōn tikōn etan jemem kōn lōḷḷap eo jinen Irooj. Meñe ejako ijin Irooj. Ak Anij kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōpād ijoko otemjej. Im kōmij jar kake ilo awa in Irooj nukun tōmak im lōke eok Anij im kōjatdikdik im jeḷā ke Anij ededeḷọk am lo aikuj in jān ettoḷọk Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour in an tikōn etan jemem Irooj im karejeran jet ro rej iọkwe eok Irooj. Ilo an itok im kaalikkar kōn lōḷḷap eo jinen Irooj. Kōmij erreḷọk ippān ilo tōmak Irooj. Im kajjitōk Irooj bwe kwōn ilọk im uñūri ilo awa in ilo an babu ioon kineen Irooj, jabdewōt metak, jabdewōt abṇōṇō, jabdewōt men ko rej jab eṃṃan Irooj. Ekwe ilo wōt etan Jisōs kōmij claim e ilo awa in Irooj. Kōmij jar im kajjitōk kōn aolep ro nejin im jibwin rej pād itōrin bwe kwōn leḷọk kajoor im peran ñan er Irooj ilo wāween aer pād ippān im kabuñ ilo awa in Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōnke kwōj ba kwōban kōtḷọk bwe kōmin make iaam Irooj. Im ealikkar ilo naan ko aṃ bwe kwōj ba kōmin bōktok aolep eddo ko am Irooj ñan eok. Im ejjeḷọk bar juon Irooj. Ak kwe wōt ilo am kūr ñan eok ilo awa in Irooj. Kwōn jouj im tūriaṃo kōn lōḷḷap in jinem im jibum im kadkad ko jet Irooj. Kōmij kajjitōk kōn kōjimour eo aṃ ioon mour eo an Irooj. Meñe kōmij jeḷā ke, meñe emaat ej ṃōjṇọḷọk ak Anij kōmij roñjake result in mour in an ke ejjab eṃṃanḷọk. Anij kwe eo kwōj bōktok result eo eṃṃantata Irooj. Im jeḷā ke ejjeḷọk too late ñan eok Irooj. Emaroñ too late ñan taktō ro im kōm armej ak Anij kwe kwō kajoor jān men otemjej. Kōmij lewōj leḷḷap in ilo awa in ñan lubwidōn peiṃ ekajoor bōtata. Pe eo ekajoor im pe eo ej letok aenōṃṃan iien otemjeḷọk. Ilo wōt etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn aikuj in eḷap. Im ejjeḷọk am maroñ, kōmij kaalikkar ñan eok Irooj ke ejjeḷọk am kajoor im maroñ ak kwe eo kwōj kakajoor im kamaroñe kōm Irooj. Ilo wōt etan Jisōs, kōmij claim e āt in wōt. Kwōn uñūri jān ṃōñin ñan lọbwōden neen Irooj. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn aikuj ko kajjojo ilo būruōm kajjojo Anij, meñe kōm ar jab kaalikkari Anij ak kwōmeḷeḷe im jọọtto ko kwaar loe jān ettoḷọk. Kōmij lewōj ilo awa in im lewōj kōm, lewōj rūkaki in jemām, rūkaki eo juon Irooj. Eḷaptata naan eo aṃ Irooj, kōmij jar Irooj bwe en pād ibūruōm im ṃōttan jemān ñan mour kein am ilo raan kein reiiet Irooj. Lewōj barāinwōt aikuj an Sister Jokabed ilo awa in Irooj. Koṃṃool Irooj kōn aṃ lo būruon. Āindein aō jar kōn aolep men kein im kobaiki ilo juon wōt package im lelōñwōj ñan tūroon eo aṃ. Ilo wōt etan Kraist Jisōs, koṃṃool wōt. Im armej ro an Anij jen jiṃor ba amen ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Ak ededeḷọk an Irooj uwaak jar ko ad. Okay. Ñe imaroñ in kūr ñan tikōn etan jemed bwe en itōn bōk jān ijin im kōjeṃḷọk ijin. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata kōrā in tikōn. Ekwe, ilo aō kajjitōk ippān music letok juon melody eṃṃan, jenaaj jillọk ippān doon. Jenaaj barāinwōt jar kōn jaba ko ad. Kōmij bar juon alen badikdik iṃaan mejaṃ, Jeova Anij ḷōḷḷap Jememej ilañ. Eo ej tōllọkin bōk nōbar, ej tōllọkin bōk kaṃṃoolol, im ej tōllọkin bōk utiej. Ilo iien otemjej, ilo iien eṃṃan, im ilo iien nana. Iien wōr, iien ejjeḷọk. Ak Irooj en ṃōṇōṇō wōt āt eo etaṃ. Bar juon alen koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo am kar pād iuṃwin naan eo aṃ. Katak jān karijeraṃ eo kwaar kōnono ibūruon kōn aolep katak kein. Eḷap am kaṃṃoolol eok kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōnke Irooj kōmij eñjake aṃ lotok kōm. Koṃṃool Irooj Jetōb Kwōjarjar. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan būruōm, kōjepḷaak kōm ilo aenōṃṃan, kaik kōm ilo buñūn in, jilkintok am ri-bar eo enaaj bar kōm jān aolep jorrāān im kauwōtata otemjej. Letok ñan kōm ettōṇak ko reṃṃan, ko kōm naaj loi ṃōṇōṇō im aenōṃṃan im wōnṃaanḷọk wōt kake. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan kōm otemjej Irooj. Jeṃḷọkin iien in kōmij lewōj ñan eok. Āinwōt aṃ Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kōjeraaṃṃan aolep men in lewōj kein am. Jaba wōt, men in lewōj kein jet. Kōjeraaṃṃan pā otemjej im ko rejjab maroñ. Āindein ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, eṃṃan, koṃ wōj eṃṃool, good night ñan aolep. Im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Ñe ewōr jaba, jouj im bōktok ñan ijin ṃaan. Kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in etōprak ilo jota in. Ekwe, jeraaṃṃan ñan music rein kōn kein jerbal kein rekāāl.